Intan Lembata, sosok perempuan yang viral saat nyanyikan lagu "Begitu Sulit Lupakan Rehan". Baru-baru ini sebuah video yang memperlihatkan seorang perempuan mengcover lagu "Begitu Sulit Lupakan Rehan" viral di media sosial. Dalam video itu, perempuan dengan nama Intan Lembata tersebut menyanyikan lagu "Cukup Dikenang Saja" yang dipopulerkan oleh The Jonas Feat Yasmin dengan mengubah liriknya menjadi "Begitu Sulit Lupakan Rehan". Hal itu ternyata mendapat respon dari masyarakat yang menonton tayangan video tersebut, hingga menjadi viral di media sosial. Untuk diketahui, lirik lagu "Cukup Dikenang Saja" yang dipopulerkan oleh The Jonas Feat Yasmin viral di media sosial. Lagu "Cukup Dikenang Saja" merupakan lagu yang dirilis pada tahun 2020 lalu. Lagu ini kembali viral setelah seorang perempuan asal NTT, yakni Intan Lembata, membuat postingan dengan menyanyikan lagu "Cukup Dikenang Saja" dengan mengubah sebagian liriknya. "Begitu Sulit Lupakan Rehan" merupakan penggalan lirik yang viral di media sosial saat ini. Banyak yang terhibur, bahkan ada yang mencari keberadaan Rehan yang membuat Intan Lembata merasa galau. Lirik lagu "Cukup Dikenang Saja" yang dipopulerkan oleh The Jonas Feat Yasmin itu menceritakan tentang penyesalan seorang kekasih yang telah menyakiti pasangannya. Dia ingin kembali pada kekasihnya, namun sayang kekasihnya telah pergi meninggalkannya. Begitu sulit lupakan Rehan, apalagi Rehan baik. Begitu susah cari ganti. Begitu sulit lupakan Rehan, karena Rehan itu baik. Begitu sulit. Nah, itulah tadi sosok perempuan bernama Intan Lembata yang viral usai nyanyikan lagu "Begitu Sulit Lupakan Rehan".